Ya'ahowu Ama Cupila. Ya'ahowu Ama Habai. Ga'a so khö da'a fokhöu ga'a. Lö, hadöi yö makapi ga'a, lö si möi ndra'o ba riba. No ara lö ni'agu nafo wö. Haniha ndraonodo zi fao khömö? Hana ma'ohe-ohe manö ia ba. Ma'owuku ha ba, awena so na moroi sefo. Ma'owuku ba zia'a ha ba, ma'owuku ba zia'a. Lau göi ba, ba hana ga so na moroi sefo, hadia so ole-ole khöu? Bagi-bagi ma'ifu. Me lo hari Jumaha, lö hadöi kefe-kefera oi mofökhö ira. Lau göi ba ga'a. Ega abe ma'ifu nifijagu kefemö ndrö ba tou 50.000, marase bu sa'ae ndra katre. Lö göi labe nita'ugu ba lafu. Lamata ba kitö göi. Atö ya'e we'asora tö lö manö ma'awa ke cua hari sa'ae. Ega lö hadöi kefegu na ega ba na ukikhö ndraono misa ba bandu ba sikola, 3 juta la'andrö khögu. Tenga falö khögu, atö guna nifijagu fisomua na ya. Lau ba lebo fanötö sa'ae na si mane hö'e. Börö ma möi ndra'o ufaigi khöra ma gai ha khö misa duma labe nifijagu. Tenga falö utolo ndra'ugö ga'a, ebologö dödöu khögu, so awena möi khögu, atö lawa ba. Lau khögu.